Televidente, bon dia. Nos ta vivo directo awe for di Departamento di Impuesto. Como sta ora cu señor Luan Gomez Peters. Señor Peters, bon dia. Danki pa ricibi nos. Bon siman. Bon dia, Babu. Bon siman tambe pa bo y tambe bon siman na tur nos televidentenan cu ta sigui nos. Awe sta kinan, señora, pasobra mi a tuma nota cu bo a duna dos presentacion hopi importante na comercio, tanto ATIA como COA, y a geda hopi toch Preguntanan riba sierto produktonan ora baby ora frontera e lei bira legalmente ku te ainda no ta. Kiko pa señor a hala señor su atenshon di komersio i mi a komprende ku tin algun punto ku tòg algun komersiante ta preokupá ku e baby ora frontera por oumentá sierto produktonan vooral e parti alimentashon den e kaso aki. Si por splika nos? Sí, bon nos a kuminsá ku e di dos tanda bo por bisa di informashon, seshonnan di informashon na komersio i tambe na otro gremionan. Nos ta tin e promé tanda kaminda nos a splika kiko ta e intenshon, kiko ta e konsepto di lei, awor ku e konsepto di lei ta na parlamento, Departamento di Impuesto a kuminsá ku e di dos tanda bo por bisa di seshonnan di informashon. Kaminda ku nos ta pasa dor di e lei òf nos ta pasa dor di loke tin awoki na parlamento. Si tin pregunta di gremio nos ta kontestá esei. Anto riba inisiativa di ATIA i CUA nan a invitá nos pa nos papia ku nan miembronan. Ke men e miembronan di ATIA tabata tei presente siman pasá i tambe nos a sinta ku e miembronan di CUA, nos a sinta tambe ku e miembronan di Kámara di Komèrsio. I e siman aki nos tin algun seshonnan tambe ku brokersnan tambe ingepland, AHATA, ATSA, AFBA i e otro gremionan ku a pasa den e promé tanda tambe. Di loke nos ta komprondé ta ku gremionan ta informá di e lei, dus nan tin kopia di e lei, nan a pasa dor di e lei ku nan asesornan fiskal. Tin un kos ku ta ku ta ku ta resaltá bo por bisa ku den e kaso aki di e BBO na frontera tin solamente e derecho pa dedukshon di e peso di impuesto ku a paga na frontera pa produktonan ku por wòrdu rebendí. Dus ora nos ta papia di produktonan ku por wòrdu rebendí, foral produktonan di konsumo, den un supermerkado, den un lugá ku ta bende paña, un lugá ku ta bende sapato, un lugá ku ta bende hèrmèntnan pa konstrukshon, palu, etsetera, No tin un problema pasobra manera ku bo paga e impuesto na frontera di e mesun luna bo tin derecho pa dedusí esaki di e volumen di bo benta. Nada mas no ta sosodé ku e produkto. Dus manera ku e produkto drenta e ta bai den bo negoshi, bo ta bende no e produkto ei pero kualke produkto ku bo bende. Ora ta trata servisio, dus kompanianan ku ta brinda servisio tambe ta usa produktonan den nan den nan negoshi. Por ehèmpel un lugá ku ta Duna servisio di hasi kabei, di hasi huña of un restaurant. Nos ta papia den fiscalidad cu e e dienst, bo por bisa, ta de doorslaggevend. Anto einan e pregunta ta bin, kico nos por hasi cu e productonan cu nos ta trece y nos ta paga e BBO na frontera, pero mi no ta bende e producto, mi no ta rebende e producto, pero mi ta us'é cerca mi cliente. Dus mi ta usa un tiki nail polish, mi ta usa un tiki shampoo, mi ta usa un tiki tiña, mi ta usa un tiki olie pa massage mi clientenan. Esaki no ta algo cu mi por trek af. Dus esey ta algo cu lo bo bay hisa e prijs ora ta trata servicio, dus companianan cu ta brinda servicio. Anto e nan e discusion a bin of nos a discuti cu gremio, nos a combersa cu nan, caminda nan ta bisa si, pero si mi ta bende shampoo, Esei si ta aftrekbaar, anto einan bo ta wak ku di bèrdat tin un diferensia ku si naast e feit ku bo ta duna e servisio pero bo ta bende tambe nail polish òf bo ta bende shampoo òf bo ta bende e e olie ku bo ta maseer bo klientenan, esei si ta aftrekbaar. Un otro pregunta ku nos a a haña ta ku pero si mi ta kumpra un rèki pa pone mi nail polishnan den dje òf mi ta kumpra Un toonbank ku mi ta usa den mi mesun negoshi, e toonbank ei no ta aftrekbaar. No, pasobra e no ta un produkto ku bo ku bo ta wòrdu ku ta wòrdu rebendí den bo negoshi. Pero si nos ta wak ku hopi biaha e denkfout ta wòrdu hasí ku gremio ta pensa ku e toonbank òf e rèki aki no ta aftrekbaar at all. E ta un gasto di bo negoshi. Gastonan di negoshi, dus general expenses di bo negoshi ta aftrekbaar di bo winstbelasting, ta aftrekbaar di bo inkomstenbelasting. E no ta aftrekbaar nesesariamente di e BBO ku bo a paga na frontera, pero e ta un gasto si di operashon di bo negoshi ku ta normal aftrekbaar. E ora e gremio ta bisa si, pero tòg bo a hisa e peso di impuesto, pasobra el a e tabata aftrekbaar semper, pero awor si miti un peso di impuesto mas haltu di 7% na frontera. Esei ta algu ku nos ta komprondé ku ku den e sistema, bo por bisa e diseño di e BBO na frontera ta algu ku ta. Bo bisa ta pak uit diferente pa cierto negoshinan, pero en general loke ta trata productonan cu mester wordo rebendi, no tin un motibo pa hisa, un motibo fiscal pa hisa e prijs. Y nos ta wak esey a resalta den e sesion di CUA. E sesionnan bay hopi bon, mi tin cu bisa di nos banda. Departamento di Aduana tambe tabata ta presente, tambe a splica tur e cambionan cu tin cu ta wordo proponi pa baha invoerrechten ariba diferente producto, tambe ariba auto. Dus e comerciantenan por a echt mira y e team di Departamento di Impuesto tabata tey y tambe director di Departamento di Aduana pa duna echt informacion. Loke nos kier haci cu e sesionnan di informacion ta y mi a haya cu señor Frans Ponson a bisa esey hopi bon. Nos no ta drenta den diskushon si e lei ta bon, si e lei no ta bon. Nos no ta drenta den diskushon polítiko si esaki ta mihó manera, mihó kaminda, kuantu plaka ta generá, kiko gobièrnu ta hasi ku e plaka, si nan ta inbertié bon si òf no. Esei no ta e meta di e seshonnan. E meta di e seshonnan ta pa ekipá komèrsio ku e informashon korekto pa nan por atendé ku e kambionan ku ta bai bin den nan negoshi. Nos ophetivo ta pa nan ta suksesfol den loke nan ta hasi ku ta drai nan negoshi. Ku nan mester tene kuenta ku impuesto esei ta tur kaminda. Tur kaminda rònt mundu bo tin kambionan di impuesto, kambionan di sistema, kambionan ku ta afektá un negoshi. Anto e ròl di Departamento di Impuesto no ta pa drenta den un diskushon. E ròl di e Departamento di Impuesto ta pa ekipá nos komersiantenan. Ekipá e komersiante ku tin un pregunta, ku tin un preokupashon, ku tin un duda, ku tin, bo sa, ku ta, ku ta, ku tin un miedu, ku ta bisa, hey, mi, mi negoshi ta bai sera pasobra mi ta bai tin hopi gastunan èkstra. Nos trabou ta pa ekipá nan ku e informashon pa nan por ta trankil, pa nan por ta prepará. Anto esei nos ta wak ku a bai hopi bon siman pasá. E seshonnan ta bai sigui e siman aki. I tambe un otro denkfout ku nos ta wak hopi komersiante ta hasi, bisa si, pero awor e gastu ta bai bira 7% mas haltu, dus mi preisnan ta bai subi, pero nos ta puntra nan, abo ta importá produkto? Nan bisa, no, mi ta kumpra lokal. Si bo ta kumpra lokal, nada no a kambia pa bo. Ke men si mi ta un negoshi chikitu, anto mi ta hasi tur mi inkopen na Pricemart, por ehèmpel, nada no a kambia pa mi. Pricemart, ku ta e si ta importá e produktonan, ta paga 7% na frontera, pero di su benta, volúmen di benta, e tin 100% aftrek di loke a paga. Ke men e preisnan di Pricemart, pa motibonan fiskal di BBO na frontera, no ta supos di subi. Si e preisnan subi, lo ta pa otro motibu, si ta motibunan di inflashon ku nos ta importá, òf gastunan di awa ku koriente ku por ta a subi, òf hür ku por a subi ku ta reflehá su mes atrobe den e preis. Pero pa motibu fiskal, No tin un motibu fiskal pa e preisnan subi. Ke men komersiantenan mester sa, mester kòrda bon, si mi no ta importá di un produkto, mi ta kumpra lokal, no tin un kambio pa mi. Pasobra e 7% di BBO a keda 7%. Si mi ta importá produktonan djafó, mi ta bai paga adelantá 7% na frontera, pero e mesun aki, e mesun suma aki mi por dedusí di e volúmen di benta di e mesun luna. Ke men e no ta un kuestion ku ta dos, tres luna ta bai pasa pa bo por dedusí esei. Bo por dedusí di biaha den e mesun luna. Anto si akaso, anto esei ta e pregunta ku nos ta haña i nos ta wak ku hopi komersiante ta ta manera preokupá òf ta zoom in ariba esaki, si akaso ku bo paga mas na frontera ku bo tin ku paga base di bo volúmen di benta, i por ehempel hainami na komienso di aña bo ta hasi un grote inkoop, bo lo tin un dedukshon ku ta mas haltu di loke bo bo por bo tin ku paga a base di bo volúmen di benta, bo tin un derecho riba restitushon. E restitushonnan aki ta bai kana den nos sistema manera tur restitushon normal. No ta un kuestion ku nos ta bai sinta sinku seis aña riba dje promé ku e komersio por haña su sèn. Ke men mi ta kere e departamento di impuesto ta un departamento hopi serio. Nos a demostrá esei foi from day one ku nos ta atendé ku nos ku nos trabou. Ku nos tin desafionan tambe ta bekend. Nunka nos a bo sa pretendé di ta un organisashon perfekto, pero sí nos ta atendé ku e trabounan manera mester ta. Anto langzaam aan bo ta wak ku nos ta yegando na un un ban bisa un new normal kaminda ku nos no ta traha ku achterstanden, nos tin nos sistemanan ta ta up and running ku ta hopi bon, nos ta wak komersio ta kontento ku e sistema di boi kaminda nan por entrega nan formularionan den forma digital, ke men no ta kuestion di para den rei pa buska stempel, papel ta pèrdè etcetera. Dus nos ta sigui digitalisá i sigui inová pa por fasilitá komersio tambe pa kumpli, no? E ta un win-win pa nos tur. E parti ku mas hala mi atenshon ta e parti di den kuantu tempu ta mi plaka bèk. A determiná si den e lei si ta den 30 dia, 60 dia, 90 dia. Di loke nos a papia ku gremionan i loke mi ta wak ku nos team di IT ta bisa mi ku ta den 30 dia despues di e pago di e luna Bo ta determiná si tin un restitushon pa haña i den 30 dia esaki por wòrdu uitbetaald. Pero tin algu ta bin memeanan kaminda ku a bisa si bo debe otro tipo di belasting ta bai aftrek. Dikon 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 esei mester ta hinká asina ei pa e komersiante siendo ku e por yega un otro areglo di pago ku loke e debe di otro banda? Si, e no ta pa e komersiante so, e ta konta pa tur hende. Dus e verrekeningsregels, nos ta papia, nos ta yama na hulandes, ta ankrá den lei. Esei ta konta tambe awoki pa inkomstenbelasting, si bo tin un restitutie pa haña di inkomstenbelasting, ta verreken den e mesun tipo di belasting, dus IB ku IB. Tin sierto kontribuyentenan ta bisa bo sa, ami tin plaka pa haña bèk den inkomstenbelasting, pero mi kasá tin debe di inkomstenbelasting di e mesun aña, verreken entre nos. Dus e sistema i leinan ta poni in place ku bo por verreken ku e mesun middel, belastingmiddel, anto si tin otro debenan habrí, uiteindelijk ta verreken ku e otro debenan. Dikon? Pasobra ontvanger di belasting tin su reglanan tambe pa kumpli ku ora ta trata ontvanger. Bo sa? Nos ta nos ta ontvanger di belastingen. E ta e ta e ta un tiki link pa bisa van hey mi ta paga e kontribuyente e restitutie ku e tin derecho riba dje, anto nos tin bai kore su tras pa e e debe ku e tin uiteindelijk na departamento di impuesto. Loke nos ta bisa ta bo no mester tin miedo si bo kosnan ta up to date na belastingdienst, no tin problema. Loke nos ta wak si tambe den gremio nan nan ta menshoná ku si por tin hopi kobransa ku no ta terecht. Belastingdienst ta saka kobransanan taksativo ku ku no ta no ta korekto pasobra e kompania no ta aktivo, kompania no ta no ta no a deregistrá su mes na departamento di impuesto, dus ta bai verreken ku aanslagen ku no ta terecht. Si bo tin un kobransa ku no ta terecht i bo a entregá bezwaar, nos lo ta bai verreken ku un aanslag ku ta wantá den bezwaar. Pero si bo tin kobransanan ku bo no hasi nada ku nan, kòrda bon abo ta e kontribuyente, e ta bo responsabilidat, bo no hasi nada kuné, E konsekuensia ta pa bo. konsekuensia ta pa bo. Awor bèrdat Departamento di Impuesto tambe mester atendé ku registrashon i deregistrashon, kaminda ku nos ta wak tin sierto kosnan por mehorá riba tereno einan. Pero di otro banda nos ta mira tambe ku tin hopi kobransanan ku ta basá ariba formularionan ku komersio mes a entregá. Ke men no ta no ta kobransanan taksativo, ta kobransanan basá ariba nan mesun formulario ku no a wòrdu pagá. Dus imaginá bo ku mi ta un un komersiante, mi ta entregá un BBO aangifte kaminda ta bisa mi tin ku paga 1000 florin. Mi ta entregá mi formulario den bòi, pero mi no ta paga e 1000 florin. Dus e sistema ta kuminsá ta ripará, ta bisa, hey, mi tin un formulario ta bisa ku tin un debe di 1000 florin, pero mi no ta wak e pago. I e ta saka un kobransa a base di e formulario. Eseinan tambe ta hopi kobransanan ku nos tin ku ta terechte aanslagen ku no ta wòrdu atendí kuné. Anto einan ta ta algu ku ku un kombersashon ku mi kier keda mantené si ku komersio, pasobra ku nos ta papia kada bes di compliance. Anto einan bo ta wak, ta parse ku compliance ta e problema di Belastingdienst. Compliance ta un responsabilidat mutuo. Anos tin ku kumpli ku lei, nos tin ku make sure ku nos ta atendé ku nos responsabilidat i e kontribuyente mester kumpli ku lei, e tambe mester make sure ku e ta kumpli ku su responsabilidat. Anto awor nos ta mira van, no, pero ora mi tin plaka pa haña bèk, mi no ke bo verreken, mi ke pa bo paga mi, anto despues mi ta bai wak kon mi ta sera un areglo di pago pa e resto. Pero esei no ta fair, esei no ta e sistema tampoco, no? Dus ora nos ta papia di compliance e ta parce cu nos ta saca wowo di belastingdienst pa nan core tras di cliente pa atende cu e e sumanan di impuesto cu ta habri, pero ora nos tin cu atende nos bisa no bo sa nan mester un arego di pago, no? Dus e ta e ta un cos cu mester bay man den man si. Awor, toch un otro pregunta ta, of un otro punto tambe cu ta hala atencion di e BBO na frontera ta, Un persona, por ehèmpel, ta manda buska un produkto elektróniko, uso personal. E tin ku paga BBO Frontera, e no ta bai bendé. Ta uso personal, ta unu, por ta dos. Si mi por duna un ehèmpel, nos komo medio di komunikashon por ta nos ta manda bestèl un lus, un lens, un mic, un òf dos pa bo tin un sèmpel di spera. Anto nos tin ku pag'é. Kon nos ta kon nos ta introdusí esei bèk den futuro? Sí, esei ta esei ta un di e, bo bisa e parti di diseño di e sistema i un di bo por bisa e e kritikanan ku nos a risibí di komersio e tempu einan ku nos tabata papiando ku nan tokante BTW. E level playing field ku nos ta papia di dje ta ku komersio lokal ta bisa nos no por kompetí ku. online, bo bisa productonan online shopping, productonan cu ta wordo eigenlijk ofreci online. Pasobra e mesun laptop, e mesun telefon, por ehempel, en bes di cumpra ekinan den un compania local of di un compania local, consumidornan ta cumpra online por ta pa mas miho prijs, mas economico. Dus un tin un bo bisa un distortion bo por bisa di den e sistema caminda cu bo ta haya cu hopi hende ta cumpra cos online y no ta cumpra cosnan cerca nos comercio local. Door cu nan pa motibo cu nan ke scapa impuesto y pasobra si mi cumpra ekinan mi ta paga 7% BBO den e prijs, no? Si mi cumpra mi telefon, e laptop, e bachi, e zapato, kico cu mi cumpra tin e 7% BBO den e prijs y si mi cumpr'e online mi ta paga invoerrecht riba dje pero mi no ta paga BBO. Dus e level playing field cu ta wordo crea ta cu un bo no ta bay tin diferencia mas si mi ta cumpra e laptop of e telefon of e zapato of e bachi mi ta paga 7% si mi cumpra e local of mi cumpra e online. No, pasobra si mi cumpra e local tampoco mi no tin aftrek. Ke men si bo cumpra un parts pa bo camera of bo cumpra un camera akinan na Aruba na na Bullchance por por ehempel bo no tin aftrek di e 7% cu ta den e prijs. Y mesun cos si mi cumpra e online mi ta paga 7% na frontera y bo no tin aftrek. Ke men no ta bay cambia nada pero bo ta bo tin un gasto extra si si bo ta cumpra e online. Pa e comerciantenan local e ta un level playing field den sentido cu pa e e consumidor e unico motibo pakico nan ta bay cumpra cos online lo ta e prijs. No bo ta wak otro paisnan, mi por bisa na Aruba e ta asina pero otro paisnan comerciantenan ta bisa match I'll match the price. Si bo ta haña un producto online anto bo ta bisa den mi lugar e laptop, e iPad ta mas caro cu loke bo haña online, I'll match the price. Awo na Merca, na Merca e ta hopi, I mean, bo tin un, bo tin un pais cu ta mucho mas grandi, prijsnan por ta mucho mas competitivo, nan margennan por ta diferente, nan gastonan tambe ta diferente, dus akinan na Aruba e ta dificil pa bo bisa un comerciante bay match the price, pasobra bo no por mira den su negoshi kico tur ta e gastonan cu e tin cu atendé kuné, no? Dus gastonan, cost of doing business na Aruba ta halto, ku ta pone ku komersiantenan tin ku pone nan prijs na un un sierto nivel pa por hasi ganashi. Pasobra yun hende no ta kuminsá un negoshi pa no tin ganashi den su negoshi, pa draai riba verlies. Dus esei tambe ta algu di komprondé. Dus pa bai bèk riba e pregunta, esnan ku ta kumpra kosnan online lo paga 7%, awoki no tin aftrek, lo no tin aftrek tampoko den futuro. I no tin un motibu fiskal si e ora ei pa bai shop online. Bo lo bai keda shop online si e preisnan ta mas kompetitivo. Si mi ta haña e produktonan na un mihó preis online ku mi ta haña nan lokal. Dus einan bo ta wak ku nos komersio lokal lo mester bai bira mas kreativo, lo mester bai buska un otro tipo di produkto pasobra ku e preis i e kompra di produktonan ta wòrdu eigentlik influensiá dor di vraag en aanbod. Dus einan bo ta wak ku i tambe mi ta kere loke ta loke ta algu positivo di e sistema di BBO na frontera ta ku bo ta atendé ku e non-compliance. Awoki nos tin hopi negoshi, nos a papia hopi biaha babu di hendenan ku ta hasi negoshi online riba Facebook, markt, vraag en aanbod, etc. I no ta paga impuesto. E produktonan aki ku nan ta trese den ta bai karga 7% BBO na frontera. Momento ku nan negoshi ta bai sigui drai, nan no tin aftrek. Ke men nan tin ku bin registrá nan mes na Departamento di Impuesto pa nan por trek af e 7% ku nan a paga na frontera. Pero señora, nos tin hopi hende ta bia dos pa tres bia pa aña. Nan ta bai, nan ta bin ku maleta yin, nan ta bende nan produkto, ora produkto kaba nan ta bolbe biaha bai bek. Nan ta hasiendo un sistema di komersio ilegal di no ta pagando belasting, no tin un kompania registrá i mi ta kere tin hopi sistema pa nos mes por detektá esaki mirando un persona ku ta sali mas ku tres kuater bia pa aña i ta bin ku maleta kompletamente yin. Komersio ta sinti dado momento ku tur e peso ta kai riba nan en su totalidat I hopi hende ta hasi negoshi riba kaya, por ehempel ku di ta di un outo ta bendiendo paña riba kaya. Kon nos ta bai atendé ku e asuntu aki? Sí. Parti mi ta kere ta un trabou di di nos koleganan di duana, no? A komprendé ku nan tin sierto buelonan ku nan sa ku ta buelonan ku tin bepaalde risiko kategorí ku nan lo mester kontrolá i kontrolá un tiki mas, mi ta pensa no no frekuente pero un tiki mas severo si esaki ta e kaso. I esnan ku ta hasi negoshi, bo bisa riba kaya, bendementu di paña, etsetera, ta algu ku Departamento di Impuesto tambe lo mester bai, lo mester bai aktua riba dje. Conhuntamente cu nos team di audit, nos team di FIOD y tambe esnan cu ta registra negoshinan. Paso si nos ta señala algo of comunidad ta señala algo cu no ta corecto, semper por meld e tambe cerca nos, no? Cora nos tin diferente departamento cu ta traha ariba fraudezaken, por ta bo por a wak den prensa tambe tin algun casonan grandi cu nos tabata traha riba nan cu ta eigenlijk wanta man, por ta caso Tambe nan kasonan serio kaminda ku ku estafa ta tuma lugá di di bo sa di klientenan, kontribuyentenan di pafó pero tambe di paden. Dus e ta un kuestion ku nos no ta skonde nada bou mesa, bou stul, pero nos ta atendé si kuné. Meskos ku nos ta eksihí ku nos kontribuyentenan ta kumpli, nos tambe mester atendé ku nos kosnan den kas ku no ta bon. Dus si si un hende ta ripará òf komunidat ta ripará ku tin kosnan ta bayendo Schuin en scheef, riba nos website tin un kaminda ku bo por entregá un tip, un anonieme tip, bo ta mèld e, e ta drenta serka FIOD, nos tin ful un, bo bisa un lista di di tur e mèldingnan aki, anto nan ta kuminsá pak e òp, anto si ta algu ku ta hopi serio, ku ta bira ègt un, bo bisa fraudezaak, nan ta pak e òp, i si ta un kaso ku mester registrá e kliente, nan ta bai i nan ta hasi un bishita tambe, dus. Pero, pero señora, ami mes na binti diesnuebe mi a mèld Varios caso. Y te cu awe hendenan keto bay ta haciendo negoshi pa bel cuatro aña despues. Mi mesa pa cu señor hopi bia. Y te awe te ainda nan ta keto bay ta haciendo negoshi y nada no wor si contra e persona. Bon, nos no ta cera e negoshi. Nos tin cu wak pa e negoshi ta paga impuesto. Bon, nan no ta un negoshi, nan no ta un negoshi den e caso aki. Bon, den e caso specifico mi lo mester bay wak si nan ta registra pasobra e melding ta drenta y lo mester registra e negoshi. Si nan a sigui haci negoshi nos no ta cera e negoshi. Nos tin cu zorg pa e impuesto worde paga. Di e ganashi di e negoshi. Ke men si nan ta hasiendo e negoshi nan lo mester paga impuesto. I i mi no mi no ta kere ku ta un kuestion ku ta dura un kuater aña tres aña. Dus lo mi por verifiká si pa bo pero e no ta algu ku nos ta duna bèk na informashon tampoko no. Pasobra esei ta algu ku ta hopi importante tambe pa pa menshoná. Si bo ta haña un melding mi no por bai bisa ah nos a haña un melding di Babu ku Babu tin un negoshi. Anto despues mi ta bisa e melder, no, nos a registrá Babu, anto e ta pagando su BBO. E ta paga ongeveer un mil florin, 2000 florin pa luna di BBO. Esei ta informashon di e kontribuyente ku nos no tin mag di divulgá. No, ke men nos mester por sera e kaso si, mi ta di akuerdo ku bo ku tenminste bo por bisa oké nos a pak e òp, Belastingdienst lo mester bisa danki pa e melding, nos a pak e òp. E ta e ta afgedaan di nos banda, pero nos no por bai bisa ku si nos a registr'é pa grondbelasting, pa BBO, e ta pagando mi sa kuantu. Bo komprendé? Entonces nos no, nos mester wak pa nos no schend nos geheimhoudingsplicht, pero si mi ta kere ta na su lugá pa koppel bèk na e melder, no? Esnan ku ta meld, bisa bo sa e kaso a wòrdu opgepakt tal dia, el a wòrdu afgesloten den nos sistema. Esei ke men ku nos a hasi algu kuné. Of nos no por a hasi nada kuné tampoko. Of pas'é den man di OM. Bo sa, eseinan ta kosnan ku mi ta kere ta na su lugá. I bo terecht ku bo ta geef esei aan. Oké, awor biniendo bek riba BBO Frontera, señora, esaki ke men ku bo ta sinti ku mas hende lo bai kontribuí den kara di gobièrnu, anke kisas nan ta hasi un negoshi sin ta registrá na un Kamer di Komersio, i esaki tin su peliger pa Negoshan por sera porta y bira bo bisa comerciante sin ta registra, e por trece un problema pa e sistema di BBO na frontera of no? No, mi ta kere si cu e sistema, e diseño di e sistema ta cu mas hende lo contribui, esnan cu no ta bes ta contribui lo bay contribui. Eynan bo ta wak tambe e sistema na manera BTW no, tambe ta traha mesun cos, un BTW tambe bo ta paga na frontera, pasobra eynan ta bo prome checkpoint. Dus sí, mi ta kere ku e sistema lo trese mas sèn di impuesto aden. Naturalmente ku nos ta pèrdiendo awo, dus loke nos ta pèrdè pa gana, bo ta gara un parti, dus e parti di hasi negoshi ilegal bo ta gara sigur. Pero tambe den mesun rosea mi por komprondé ku tin sierto negoshinan ta bisa si, pero nos no tin derecho pa trèk af E rèki, e forklift ku mi ta usa òf e kámara ku mi ta usa den mi mesun negoshi pasobra mi no ta rebendé. Dus esei tambe mi ta komprendé ku ta bisa ku ya, pero einan si tin un bepaalde prijsverhoging ta bai tuma lugá i nan tin rason. E diseño di e BBO na frontera ta un diseño ku ta, bo bisa, un tiki híbrido di un BTW, e no ta un BTW kompleto, pero e diskushon di BTW tambe nos a pasa dor di dje, no? Anto hopi biaha den trayektonan di reforma fiskal kaminda ku nos ta liderá, pa bisa e seshonnan di informashon pa por in ieder geval make sure ku komersio ta komprondé, bo sa e komunidat ta komprondé, nos ta ripará i e ta e ta e ta algu ku ta di naturalesa di hende, no. Ora ta trata kambio, nos promé reakshon ta nos no kier e kambio, no. Bo ta bai resistí na e kambio, anto bo no ta skucha mas. Ta kòrda e tempu ku nos a papia di BTW, Tur hende ta den panico, cu nos ta bay muri, cu prijsnan ta bay, inflacion ta bay ta through the roof, cu cosnan ta bira impagabel. Anto awor nos ta wak cu no, awor nos kier toch un BTW. Anto mi ta bisa, ya, pero kico bo kier, kico bo kier anto, no? Nos ta ey pa facilita y nos ta ey pa splica naturalmente. Un BTW systeem ta traha full diferente, tin un otro diseño, caminda tur producto ta aftrekbaar. Pero tur servicio tambe ta aftrekbaar. Ke men awor den un BBO systeem, Servicionan ta paga pa bo servicio, bo ta cobra BBO, pero loke ami haña den cobransa mi no tin mag di trek af. No, si tin un hende ta bin service e airco, mi tin un negocio ta bin service e airco of un hende ta bin drecha e landscaping, mi ta haña un invoice cu BBO riba dje, pero si mi tin un advieskantoor, mi ta un abogado, anto mi tin mi kantoor, mi no por trek af e BBO di 7% cu ta worde cobra na mi p'e servicio. Ke men E diseño no tin un mal diseño di sistemanan fiskal. Esei ta algu ku nos mester ta hopi duidelijk riba dje. No tin un sistema ku bo ta bisa esaki ta un mal sistema. Bo ta skohe pa un bepaalde sistem den un momento den tempu. Des e momento den tempu ku e BBO a wòrdu introdusí, ta kòrda na 2007, a hasi bishitanan na Sint Maarten, a bai wak otro paisnan ku tin un BBO. E ta un sistema relativamente simpel, e ta di e ta cash based, dus ora bo ricibi sèn ta riba e omzet ei bo tin ku paga. A skohe e tempu ei pa e sistema aki ku ta relativamente simpel. Un BTW no ta cash based, un BTW ta basá ariba faktura. Dus momento ku bo ricibi e faktura òf bo saka e faktura, bo tin ku paga BTW riba dje. Anto por ta mi no a haña plaka pa mi faktura ainda. M'a facturá mi cliente p'e servicio cu m'a dun'é, si mi ta un belastingadviseur, ma e no a paga mi ainda, pero ta basá riba e factura mi ta bai paga BTW. Dus einan tin un otro discusion cu ta bai bin, di si, pero e no ta fair pasobra mi m'a facturá pero mi no a ricibi e cen. Pero nos mester sa cu e diseño di un BTW ta full diferente cu e diseño di un BBO. E tarifanan di un BTW ta otro tarifanan ku BBO. Pasobra ku un BTW bo tin aftrek di tur produkto, di tur servisio. Dus bo no por mantené un BTW di 7% hamas den un sistema ku bo ta sali di un BBO di shete pa un BTW. Bo no por mantené un persentahe di shete pasobra ku gobièrnu ta pèrdè plaka. Dus uiteindelijk e bottom line lo mester ta òf igual òf si gobièrnu bisa bo sa nos tin kosnan pa atendé kuné. Ku nos mester krea un èkstra entrada, ora bo tarifa mester ta un tiki mas haltu ku loke ta bo break even tarif. Kua ta produktonan ku posiblemente tin chèns di bira mas karu? So bo ta skucha hopi ku ta e parti di konstrukshon. Esaki ta bèrdat? Ta kuadra ku realidat? Kiko esaki ta? Sí, en konstrukshon den e seshon mi ta kòrda di ATIA ta tin un meneer ku ta representá un di e, ban bisa, e kompanianan ku ta traha, ban bisa, kondominiumsnan. Konstrukshon, anto e nam a splika ku bo tin tres diferente situashon. Bo tin e situashon di materialnan di konstrukshon kaminda invoerrechten ta bai baha i tin aftrek van voorbelasting. Esei ta e do it centernan, e kooimannan, nan ta nan ta importá palo, hèrmènt, produkto, etsetera. Bo ta bo tin 100% aftrek. Pasobra manera ku bo pone den bo shelf, bo bend'é, e ta aftrekbaar. E di dos grupo ta bo tin e esnan ku ta tin un industriële vrijstelling na douane. Eseinan ku ta trese produktonan ku ta traha, bo bisa bo ta trese santo, bo ta trese piedra, bo ta traha sement. Si bo tin un industriële vrijstelling, esei ta konta pa invoerrechten i e ta konta pa BBO na frontera. Esei nos tin ku keda kòrda, loke ta vrijgesteld di invoerrechten ta vrijgesteld pa BBO na frontera. Ke men si mi ta vrijgesteld di paga invoerrechten pasobra mi ta trese raw materials òf mi tin un industriële vrijstelling pasobra mi ta traha algu nobo ku e produktonan ku mi ta trese den, bo ta vrijgesteld tambe di BBO na frontera. Einan bo no tin un problema ku esei. Pa esnan ku ta duna e servisio di traha un kondominium, ha, bo tin esnan tambe ku ta bisa bo sa, mi ta traha e kas pa bo, mi ta kobra bo labor i mi ta kobra bo material. Pasobra ora esun ku ta traha bo kas ta disidí si e ta kumpra e palo na Kooiman òf e mes ta trese e palonan, si ta un palo speshal bo ke, òf si ta tegel speshal, bo sa ku no tin na Aruba, e ta trese di pafó. E lo mester paga e BBO na frontera, e ta cobra bo e tegelsnan cu el a cumpra. Esey tambe ta aftrekbaar pasobra uiteindelijk el a bende bo, el a traha bo cas, pero el a el a cobra bo labor, el a cobra bo e material. E aftrek ken ta haci? Esun cu a cumpr'e of esun cu a trece? Esun cu a trece. Esun cu a E ta haña trece. su placa bek. E ta haña su placa bek. So el a paga na frontera, e ta cobra bo, abo ta e consumidor, en uiteindelijk el a traha bo cas pa bo, pero e ta e ta cobra bo, el a bende bo. Awor, esun kaminda ku e sapato ta preta ta esnan ku ta duna e servisio di traha, traha un kondominium, traha un proyekto, un projectontwikkelaar, ku ta trese staal, ku ta trese tur e materialnan di afó, nan no ta kumpra nan akinan, trese nan di afó, uiteindelijk e produkto ku keda kla, e ta, nan no tin un aftrek, nan no tin un aftrek p'e. Pasobra nan ta bisa, hey, el a bai, el a bai den e, den e uiteindelijke product. Einan ta un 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 ban bisa un un punto di diskushon unda mi ta kòrda ku e meneer durante e seshon ku ATIA òf di ATIA a bisa pero ere dikon no ta proponé pa hasi algu ere ku overdrachtsbelasting no ke men ku ku nos ta paga e BBO ke no ta aftrekbaar oké pero den overdrachtsbelasting bo por bisa ora ta traspasá e proyekto òf traspasá e kas bo por hasi un sierto distinshon pa Ban bisa, esunnan ku ta kumpra nan promé kas. Si un hende ta su promé kas, bo por duna un tipo di deskount den overdrachtsbelasting ku e ta paga ménos overdrachtsbelasting pa evitá ku preisnan di kasnan ta bira impagabel despues pa e first first time owners, home owners. Ku ta haña un bon suggestion. Dus esei ta kosnan ku durante e seshonnan ta ta wòrdu tresí dilanti I ta kosnan ku Departamento di Impuesto ta bin bek riba nan den nos seshonnan tékniko ku si ta puntonan válido. Klaro nos ta stem eseinan af despues intern tambe ku ministersnan pa wak si esaki ta un opshon i e ta fit den e kuadro. Ya. Señora Gomez, danki pa duna nos awe tur informashonnan aki. Nos tin mas kos pa papia pero nos ta keda pendiente pasobra esaki ta un resien lei ku lo ta lo ta yegando parlamento y cualkier novedad nos lo ta conversa cu señor Beck riba e tema di BBO na frontera. Sí, si tin cualkier novedad nos tambe ta en espera. Preguntanan di parlamento a worde contesta di nos banda, ke men nos ta den espera di cualkier, bo bisa, desaroyo riba e tereno aki. Danki. Danki.